今日我哋嚟做一個清新好味又健康嘅希臘乳酪沙律。 Menu kita hari ini adalah Helip Yulok Salad. 希臘乳酪含有豐富嘅蛋白質，係健康食品嘅選擇。 Greek yogurt sangat bagus dan sangat menyehatkan. Yuk kita lihat apa saja bahan-bahannya.首先我哋用啲麻油同鹽醃一醃塊雞扒。 Daging ayamnya kita yip dulu. Đại火10分鐘將塊雞扒蒸熟先。 Kemudian ayamnya kita steam 10 menit.跟住我哋就準備沙律其他嘅配菜啦。 Mari kita siapkan sayur-sayurnya.雞扒記得用手撕開一條條絲，唔好用刀切。咁樣食落去口感會好啲㗎。 Setelah ayamnya dingin, kita suir-suir dengan tangan. Jangan gunakan pisau ya, rasanya jauh lebih enak. 材料準備好晒之後，將佢倒晒落一個沙律兜，加埋其他嘅調味料，將佢撈勻，就係咁簡單㗎咋。 Semua bahan-bahan yang sudah siap kita taruh di mangkok salad. Dan semua bumbu-bumbu yang kita masukkan kemudian kita aduk. Sangat mudah dan sangat praktis. 撈好晒味道之後，封上保鮮膜，放入雪櫃1-2個鐘就食得㗎啦。 Setelah diaduk rata, kita tutup dengan plastik wrap, lalu kita masukkan kulkas 1-2 jam. Siap dimakan. 簡單易做又好味道，呢個沙律係每次我哋屋企開 party 最受歡迎嘅食物。 Sangat mudah dan sangat praktis. Tamu-tamu di rumahku sangat suka. Selamat mencoba. 呢個廚房小工具值得推介，要嚟切椰菜絲又方便又靚，而家好多地方都可以買得到㗎啦。呢件簡直就係切絲切片神器，平時要嚟做青瓜意麵準備沙律，擺碟裝飾，全部靠晒佢。一句講晒，好嘢嚟㗎，值得推介。 Terima kasih sudah melihat. Jangan lupa like, subscribe, share, and comment. Bye-bye.